Dear Ate F, naalang ko'y gusto i-share. Daghan kog friends nga dili gyud mo tuo nga kung gusto mi mga ligo og dagat, moagi pa mi og bukid. Karon, akong ipakita kanila ang dalan paingon sa iya. Dalan paingon sa Pikalawag Beach. Una sa tanan, dapat naamoy masakyan. Kay dili pud pwede og mag-hike mo, Ate F. Patungas ang dalan ug makita nimo ang nindot nga kabukiran. Wow! 30 to 40 minutes ang biyahe gikan sa amoa sa Kapatagan paingon didto sa Pikalawag, Ate F. Pero na ako'y kaila nga gidagan ra niya og 5 minutes. What? Pero wala na siya karon. Inani kagwapa ang talan-awon, Ate F. Ug malingaw ka sa biyahe, kay nindot man ang view. Wow! Maoday ni diri ang Sultan Naga Dimapuro. Ang among destinasyon, duol ra diri sa Barangay Dabliston. 1.36 kilometers na lang para maabot diri sa Pikalawag Beach. Fast forward og naabot na ta sa Pikalawag, Ate F. Ninaog na ang prinsesa aron magyagyag sa iyahang sisto. Kay kini laging mahilig ta magsarap-sarap sa basakan sa una, mao ni Ate F. Ug nakita na nako ang dagat. Ang dagat. Wow, dagat. Huy, familiar. Nagdala na lang po di ay mi og airbed kay aron amo ang himuong salbabida. Pero actually gidala ra gid namon na kay ang purpose wala namang gunay laba-laba. Mupusing sa ako kadyot, Ate F. Kay aron na ako'y ikapaibog sa akong mga amiga nga di gid mo tuo nga ang amuang giagian bukid ay mi maabot diri sa dagat. Lami kaayo ang panahon, Ate F. Lami kaayo ang panahon, Ate F, kay wala gyud init, kay cloudy man. Pero wala nay laing mas lami pa sa amuang gibalon, Ate F. Nagdala mi og prutas, sama sa saging, pinya ug melon, napagay sinugbang isda, lechon manok ug bisaya nga manok, Ate F. Wow! Sponsored by amuang silingan, pero wa siya kabalo. Napoy halang-halang ug di na mawala ang kinilaw ug bihon, Ate F. Bibo kaayo ang salo-salo sa amuang pamilya, kay iharagid madayon og urgent na. Kanang wala bitaw planuha. Sama ra gud na sa inyong barkada. Poros drawing ra. Sumao to, Ate F. Dili na nako tas-on kay nga ko alang mutuo ang ako ang mga amiga ug amigo. Nga giilad ra sila sa ilang hinigugma. Daghang salamat.